Ning eina khangarān kasā hi miwuina kha malei eina ngahānkakā Prohowui einana. Mi akhawui apong saikora awui mikyanli tharda thei. Kha Prohona manglāli chāng yanga. Chānsam kapi kasang 16 tuizā 1 eina 2. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Outer Manipur ST Parliamentary Constituency Ukhrul Chingaiwui zangda polling stations tharukwui repoll aja sangphok haira. Workers bingwui mashun demand sāda Manipur wui All India Trade Union Congress na May Day wui eina agitation sāra jihaira. Leikayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Outer Manipur ST Parliamentary Constituency wui polling stations tharukwui repoll aja sangphok haira. Rot khamaratla EVMs kakai shokta achahon tarik 26 thang sangkahai polling stations tharukwui vote mazatnamara jikahaina. Aja repoll li zangda khalei assembly segment bing chi 44 Ukhrul ST wui, 44-20 Shangshak A, 44-36 Ukhrul A, 44 Ukhrul Model High School, 44-41 Ukhrul D1, Greenland Primary School kala 44-50 Ukhrul F, KK Leishiphani Junior High School, 45 Chingai ST wuili, 45-14 Chingai kala 47 Karong ST wui, 47-33 Oinam A1 hibing hina. Polling atam ngathor pung 7 wui eina haophokta ngazin pung 4 vāshungra. Achahon rot marat rākahaiwui eina ningkakashak leida aja repoll hiwui vang security measures mathāmei haimikhavai Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC na Chief Electoral Officer li pohaira. Security personnel mapung phāda haikhami mang maningla polling apambingli CCTV cameras kahai darkar sāya da MPCC na hāngsanga. Mizoram Myanmar border shunghaora da Assam Rifles na chānpao kashok chi Home Minister wui chizik khami mazangla kashokna jihaira. Leiret mamakān ngarok khangasakwui maramli aya Mizoram Home Department na Assam Rifles kala law enforcement agencies bingli kazip ngahotta. Kazip chi Home Commissioner kala Secretary H Lalengmawia na thānda Assam Rifles wui senior officers from Assam Rifles, State Police kala Subsidiary Intelligence Bureau la zangra da hānga. Indo-Myanmar border chi election wui vang achahon tarik 17 thangwui eina 48 hours seal sāya. Mizoram wui Lok Sabha seat akhawui elections tarik 19 thang sāhaira. Assam Rifles na local leaders, civil society organizations kala village council kathānabingli ngasanlaga friendship gate chi tarik 20 wui eina thuida thumrā eina tangda shomira kaji shoka. Kala chi yarui medical attention kala kankhana otyur khuingarok khavai shokhami kasāna chi. Cross border activities khamkhavai border chi kharam May kachāngwui eina shunglui haora da shoka. Kha polling kuphaileila border mashomithuwa da India kala Mizoram khani nishongwui thari khaung richumnaobingna Indo-Myanmar Friendship Gate, Zokhawthar Village, Champhai District li protest sāi. Mizoram districts tharukna Myanmar li leiret sāda border thari 510 kilometer kashunga. Senior Home Official na tharkhami thākha Indo-Myanmar border Zokhawthar li kharam tarik 1 thangwui eina seal sāhaora kaji chi Assam Rifles wui ning eina kasāna. Ministry of Home Affairs wui chizik khami mazangla kasāna kala state government lila inform masāmana chi. Border shungra kaji maram kashā eina State Chief Secretary Renu Sharma na MHA li ngathing khavai May tarik 1 wui eina border shunglu kaji Home Ministry na paramilitary force chili chizik khami maleimana da hānga chi. Central Sorkar eina Kuki Underground Group wui alungli Suspension of Operations Agreement khalei maram tharmi khavai Shiv Sena Manipur Unit na pohaira. Shiv Sena Manipur Unit wui President M Tombi na kahāng, Kuki Underground Groups bingli SoO pact kahai maram Centre na tharmi phalungra. Tombi na kahāng pact chi 2024 Marun kachāng peikahaina kha Kuki militants na khangakai khangakak otsak ngatateida sārāshungda achahon thangla CRPF personnel khani thihaira. Chithālala Centre Sorkarna khakmalaga pamdalei kaji Tombina hānga. KNO kala UPF wui azingli Kuki militant groups 25 kada SoO wui shoi sāhaidalei. Ceasefire Pact 2008 wui eina haophokta kasai rāshungma kha ajawui hiliva extend masāmana da Manipur Shiv Sena kathāna china hānga. National Highway 102 li thong ngawok kahai thang asak NH 37 shong oil tankers li naomei kakap hikathā terrorist otsak chi Central Forces na karankha yangpamki kaji khala da SSM President china khangahān sāi. Union Home Minister Amit Shah wui makhamashung video ngayao kahai maramli ngasunda Assam Police na mi akhali tukhuihaira. Video akhali Amit Shah na SC ST reservation maleingasakluimara da kahāng ngayaora hai kasāna kha video chi kachangkhat maningmana, mina semkakhuina da BJP na complaint sāda FIR thāsang hairasai. Chili ngasunda Ritom Singh kaho akhali Assam Police na aya tukhuiya. Telangana wui poll rally li Shah na khamatuili religious grounds wui eina quota maleikhavai maram chi kahāngna kha chi khalatnguilaga edit sāmi kahaina da hānga. Police na tukhui kahai Ritom Singh chi Assam Congress Unit wui War Room Coordinator na da hānga. Ana social media li edited videos kala abusive content sangkaiya da charge sāhaidalei. Lākhavak video ngayao kahai maram chi Union Minister Kiren Rijiju na Congress Party li phenda condemn sāhaira. Security forces na operation and area domination kazatli Churachandpur shong bunkers khani sākhaimihaira. Police Control Room na mathang pao mikashok athishurda bunkers chi Churachandpur wui Phunchungjang kala Maulsangli semhai kasāna. Kaphung tampak districts ngatateidali Nagas checkpoints 128 semsanghaira kala police na maram ngatateidawui eina mi tukkakhui 79 kāhaira da hānga. Makhamashung pao kala makhamashung video li ngashar khavai, mashitsang phāphā khavai police na yaruili hāngchiphuna. Kala state wui eina lithui kahai khutlai arms, ammunition eina explosives police maningakha nganaimeikap kaji security forces li misang khavaila kapo sāhaira. NCERT wui aphorali Manipuri game akha Mizoram wuina da sangmi kahaiwui vang thakta mashungmi khavai BJP legislator na demand sāhaira. NCERT textbook li Mukna Kangjei hi Mizoram wuina da sanghaowa chi. Manipur BJP MLA RK Imo Singh na Twitter li kapishokta kahāng Mukna Kangjei hiva Manipur wui traditional sports na. Chi khangareo ara hockey kala wrestling la thāda wrestling hockey dala hoi. Manipur wui traditional sports chi Mizoram li ngasunmi kahai chi NCERT na khangui kahak kasā haira. NCERT na thakta mashung khami darkar sāya da MLA Imo Singh na hāng. Education, Schools Department, Physical Education Teachers Association nala katam kashili mashungda chishut khami darkar kasā phongshokta kathak eina mashungmi khavai authorities li pohaira. National Council of Educational Research and Training, NCERT wui azingli phongkhami aphora Learning Through Traditional Games hoda 88 page textbook chili state ngatateidawui indigenous game wui maram tamchithei. Kala chiwui page 24 li Manipur game Mukna Kangjei chi Mizoram wui azingli sangmihaowa da association china hāng. Officials na PTI li kahāng thākha athumna maram chi yangsang phokhaira. Chapter chili Manipur wui zangda khalei sāhaoda Mizoram da sangkahai chi typing error da leira da official china hānga. India eina Bangladesh khangashik hina North East India wui vang kaphāva ngasāda lei da External Affairs Minister S Jaishankar na hānga. India khangakaiwui eina haophokta maram ngatateidawui vang North East apam hiwui reikasang sheishira kahaina chili political barriers kala administrative issues la zanga da Jaishankar na hānga. Thotrinchāna phāmeisāsi kaja aruihon theida khalei hi rimeikharda theikhuirāsāki kajina da minister china hānga. Maram chi South East Asia eina Japan li North East India khangashik maram Kirori Mal College, New Delhi li chānphei kazipli Jaishankar na hāngkasangna. Zatrā kahai zingkum tharāli yangakha India Bangladesh ties wui eina North East India na kaphā samphanga. 2025 kum Land Boundary Agreement khuirā kahai thili India eina Bangladesh wui alungli shitsang khangarok mathāmei haowa da Jaishankar na hāngsanga. East shong mai ngarei khavai hāngsangda Delhi na rimeithuida East shong yangvāda North East wui eina shok kapai leida khalei hi appreciate sāki kajina da Jaishankar na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Outer Manipur ST Parliamentary Constituency Ukhrul Chingaiwui zangda polling stations tharukwui repoll aja sangphok haira. Workers bingwui mashun demand sāda Manipur wui All India Trade Union Congress na May Day wui eina agitation sāra jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.